hai se miya, orthat 5/2/2024 February, Tipra Mothani kaisa 3 number foundation day, Ompi sub-zonal wngo. A salo, miyani salo, je chini Bharatiya Janata Party ni wngwi 51 family ni 153 voter je Tipra Motha o join wngwi hwn je sajakmani ba samani, abo totally dalal. Dalal. Abo totally dalal, bo je phunukha, abo Tipra Mothani kormi rokno, nirok nuknai, sampli nuknai, photo nuknai, aro bachajak mang. Borok aro bachagwi phunuk laikha je asa asa hwnwi. Hwnkhe omo hai Tipra Motha o bo hai BJP no norom khaini bagwi bo hai prochesta, opochesta choligwino tongo. O sujugo bo phunukha ta. Phiya ba Joyshankar to dustbin. Chwng bono boni tongmung chamung bo 1 bosor, 1.5 bosor dore boni tongmung chamung lorwi tongmani. Kono somoi chini Ma Somjani gate o hago, kono somoi biyang Komol Jamatia bai malaio. Thung chwng dol wngwi thung parino lokho khai tongo. Jotono chwng sijak. Chwng oro kono somoio bul bujabuji Tipra Motha bai kok banglaio, bulaio, toklaio, case wnglaio, Prashanto Saha case wngo, Shibnath Jamatia case wngo, Rohit Chandra Koloi case wngo, keno Joyshankar Jamatia case wngya ba? Oro chwng aste aste proman mai tongo. Bo bisingtwi link up tongo borok bai. Bo jephru phuru no Bharatiya Janata Party no durbol khaini bagwi je corruption, corruption se bo bujiya, corruption tongmano ang. Omo hai khe khai tong. Boni bagwi chwng bono Shakti Kendra in charge theke prothom bare chwng bono ma norkha. Bono ek somoi Shakti Kendra in charge tong rwmani. Phiya ba boni tongmung chamung hamya, byabohar hamya ni bagwi chwng bono Shakti Kendra in charge theke norwi ma rwgra kha. Erpore chwng mondol committee ni sodosyo theke bo bono oposaron khaima rwkha. Boni bagwi chwng bo thangmani belai khe hamkha. Chini Bharatiya Janata Party ni theke soni kaklaha hinwi chwng ma hwno. Chwng Ishwar no hambai rwi tongo. Bo thangmani soni, chini soni si kak sio. Bo thangmani, bo khoroksa thangmani chini thani teibo tabuk phaiyani prochesta choliwi tongo tabuk. Teibo agami dino teibo phainai. Karon bo to durnitigrosto borok. Chwng bono dol hwnwi koto din bono wngwi tongnai ba. Tipra Mothani borok rok bo si bo bomtwi hai bekti. Borokni phai, borok tong, swba bai chole, tong pari sai mano. Boni bai chwng bono dustbin se hwno. Bo hai cherjakya borok, nai kolom jor, nai pocket jor, kichu ya. Sudu party no durnam khaini boni chesta. Sei karone chwng bono cheliya. Bo agi si thangnani tongmani. Phiya ba chwng bono mungsa hwnya. Bo nije nije tak thangma paikha. Chwng to bono rwkhlai rohorya bwle. Acha sir, nini mote BJP hoite koijon thangkha na miya? Ani mote o BJP theke bo ebong boni takhuk bo bai just achailaimani, bohok thaisani je phailaimani. Borok takhukno rwphre hwnwi borokni kwtha bo bai khe khorokbrwi. Tei khoroksa to chini BJP no wngwi tongo. Hwnkhe Bharatiya Janata Party to poribartontro dol ya, nini Sonia Gandhi song, Rajiv Gandhi song hai ya, Bharatiya Janata Party jotono twiwi cholenai. Chini mul montro se sabka sath sabka bikas, joto bai se cholenai. Tei bo wngkha, ani takhuk sini khe hakhe khai thangnai, abo to boni bo bahai khe uansuk kha, bahai khe thanglai kha. Bahai khe borokno tei develop khe Bharatiya Janata Party sorkar phaimani pore o je borokno je rokha jo or grambasi jotono sai mano Joy Shankar no.